Halo semuanya. Kalian tahu ini gambar apa? Ya, ini adalah seekor kucing dan tikus. Kucing adalah hewan mamalia karnivor dan salah satu hewan yang unik dan lucu. Menjadikannya salah satu hewan favorit untuk dijadikan hewan peliharaan. Namun banyak juga yang liar karena tidak ada pemiliknya. Sedangkan tikus adalah. Oh ya, yuk tekan subscribe dulu. Lalu tekan gambar jempolnya. Lalu komen di bawah ya kawan. Nanti saya lanjut videonya. Oke.